Kami mana aja? Iya, banyak nungging, banyak nungging. Hah? Sekarang aja. Ah, nungging ya. Nungging nih kalau menang nih. Itu bisa tripod ya. Ya, kanan. Mesin aja. Isi tripod. Ini pemegang. Ini ada. Tunjung-tunjung, menur-menur, jauh-jauh. Apik panas, apik adung, pati gantong. Lepoh aji kendeng, lalu lepoh aja kandeng. Wah, dong Déwa Ratu Agung. Pangop sayuwakti titiang ngantenang banyak ini. Diastun iraga sareng akedék. Prasida bena nangiang sané mawasta ilén-ilén. Yén mawinan Mawinan iraga prasida nangiang ané madan ilén-ilén. Nika ulian persatuan dan kesatuan ring sikiang iragané, gilikang iragané semeton. Sampunang nyalahang semeton. Duaning iwang patut ten dados pasahang iriki ring guminé. Nika sané mawasta Rwa Bhinneka. Nika anggén titiang pamahbah atur. Sakéwanten sané mangkin. Wéntené titiang iriki nyeraga ring swarga loka. Ngiring lantas pamargan Ida sugra titiang. Ida Betara Siwa mawasta. Sané mangkin Ida mapikayun pacang tedun mrika ka mercapada. Ngrereh rabin Idané. Duaning sampun lawas, duaning sampun sué, nénten ketemu sareng rabinné. Napi té mahawanan? Duaning Ida Déwi Uma nénten satia ring lelaki, sakadi raos mangkiné selingkuh kocap. Nika téh mawinan sané mangkin Ida mapiarsa tedun mrika ka jagat. Sané madan jagat Medang Kemulan. Nah, udah jené bakat lantangan titiang né ada adin tiangé apa sing ketut. Paling melah bakal kaukit ya jani. Tut. Tut. Ya, merasang, ya, merasang, iban cai né, Dok. Kéngkén dia caring, dia caring kucing mana? Beli bisa ya nyaca nadi cerita. Kadang waktu satu ngadanin beli. Ayo, cuma aja dari sesama itu. Sing dadi nyaca. Sing. Ibu bini nak sing ada ané madan lano. Melah dogén sing ada, jelék dogén sing ada, sangkana ada kadalé lucu. Itu. Ané sing ada orang ci jelék. Aku ané jelék. Kuangan, nak jelék. Pokoknya orang beli jelék, beli. Ini teh beli ngajak cang ini ngudiang adané. Jani kan keni raga, mana ayah di swarga ngumpul ada ngiring. Sugro titiang. Betara Siwa. Bang sing nyén kasép penangkilané. Lautang, lautang, iya, beli. Lautang, lautang, ada yang masih deh. Arito wicil sira Hyang Betara Siwa. Angon-angon, angon-angon sira Hyang Betara Siwa. Ménget kita marikanang rabin Duda Déwi Uma. Sapunika Déwi Uma, sami mangkin panduan. Wapaning ulun lamun ketemu asuk ring Déwi Uma. Betara sué sampun nganten. Kejumlah sareng Déwi Ratu. Adia sungsut marikanang anyana kayun. Ikut mawinan sungsut. Wah, kok kita maparuang sana. Wah, makana kita maparuang. Wah, ulun Hyang Betara Siwa. Wah, mastu Ida Déwi Uma. Nah, kita Déwi dulu. Duh, dumun Paduka Joko Ratu. Mati kayu pacang mastu rabin Ratu dan kita orang. Ayo, Wapaning ulun tan sida lipia ring Déwi Uma. Wapan Ida Déwi Uma. An satia déning lak. Ikut mawinan risantukan rabin. Nénten satia. An sama kena. Walakep kita maka ruang. Lop, ulun sungkan di kandang swarga loka. Wahat, wahat sungkan ini. Duké dumun Palungguh Cokor I Betara sungkan iki ring swarga Ratu. Terus sampun napi malih. Mau artinya Ratu. Ing ulun angutus Ida Déwi Uma ngruruh empan lembu. An lenyap kita ing kandang semayan. Wah, kéné. Kéné, perhatiané beli. Duké dumun. Lenyap kita ring bebaosan, jaga dan angin adalah Tuhan lembur. Oh, tetep ke mercapada. Iku kelemahan ing ulun. Wah, matu ikanang Déwi Uma menadita Déwi Durga. Nika téh mawinan Palungguh Cokor I Ratu. Mastu arin Palungguh Cokor I Déwi Ratu. Menados Déwi Durga Ratu. Tuanana manusia, penting. Ikanang Panca Pandawa, ané mangaran Sahadéwa. Walau iko kalukat déning Déwi Durga menadita, umur. Malih pidan ja wénten jadma bedik nika ring Pandawa Ratu sané mawasta. Nah, irika maka polih kasubat ring Ida. Diwasta ring Ida, ring Ida malih Ida ka swarga loka sira. Wah, aja mangkana. Hot, uri lampah sira Hyang Betara Siwa. Yo, mojo kita mari kanang praja Mandala. Adia tan kakaton Déwa Déwi Durga. Dados kemudian pemanggih Ida Hyang Raja Sang Brija sung nglampah, sung nglampah. Oh, aja mangkana. Ora kok kita maka ruang sana. Uri lampah sira ing ulun. Iprayu cumucuk ikanang sétra Gandamayu. Adia nai kanang rambut ikanang bulu. Adi ada buah di cukup dangin. Ada buah di cukup dangin. Oh, alo ing ulun Hyang Betara Siwa. Iprayu mastu ikanang rambut. Ora kok kita matur orang sana. Ikanang mastu ikanang rambut. Ora ana manusia. Kekasan anangun parhyangan. Benang kita anyungsung rambut sedana. Apa itu ane mangku mastu ikang rambut? Bén pidan ja ada manusa, ane tangi apa? Patut itu iraga. Jujur, betul. Ya. Anu, anu, ikanang nasi. Utawi perumahan dan mani pekukuh dengan patut dengan batu. Aku daweg titiang ring krama istri, krama istri, mangda ledang ngiring rauhin ring jaba tengah Pura Agung. Kirane krama istri. Tapi daweg titiang matur majeng ring ayah lanang utamanya yang ingkang perlu ngranjing ring kalangan ini. Indik ka pamedal Ida Betara, mangda wénten ngangge. Nanging wénten titiang Ida jagi pateng bawah. Titiang nunas kalédang Ratu saha pamuput sané prasida jagi pacang. Betara Ratu pamuput, lédang Ratu nampak-nampak Ida. Ini, nampak yang menikah titiang, tengah. Apaning ulun katut manadi déwa? Mati betul. Pamurti mateman. Pahala ludru. Mangda wénten jroning ini rupa, mangda wénten jroning nyagang rupa. Ini adalah yang pecalang Lodrung Jaga ring kalangan diri. Karena sering pengayah pecalang, manusia jaga gitu. Ini, betul. Iya, ini pendek. Ya, aku pasti udah silakan pedang. Eh, nggak berasa, nggak berasa. Udah mas bicara aja dia. Wah, udah semangat tuh dari saya. Masa tenen. Buat berlatih beng ya. Aduh. Pak Dede. Pak Dede. Thank you. Pasti dagang gigi nih. Tuh, gigi ini ngena. Anak sampel nih contoh nih. Nih gua contoh nih, yén gigi ini melah. Yén gigi melah aja nang mula kini. Harus kempuk. Yo, gedé dong. Sing gedé. Makanya ngomong cepet-cepet. Mending ngap cendang. Gigi lingsir lén, gigi lingsir. Ampun. Coba kita, coba kita, coba kita. Ah, kéngkén gigi nih, Kak Jongos. Stop. Jani, jani, gigi ni sama. Barengan, barengan. Né, Bo. Iraga ngoyong di jagat Medang Kemulan. Né, Bo, guminé sing kena ban undukang, apa kadén makadan. Sing kena bané. Jani pang saruan nang kéné magending apa? Pang saruan kéné raga majaga kéné. Alah, gending, gending. Lagi gending. Ayo, gending ke bawah. Cintaku hanya kamu, cinta merah. Merah yang bunga. Pamegan sengkang ada. Abad dah. Kita jadi cang magending. Cang magending jadi. Apa kame ame. Anak rame yang ngalih bojo. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Siang tiang berjanji, kalau malam tiang Manis dicampur kelapa muda. Jadi gini, Bu. Aduh. Sing kena, Bu, kan? Nah, jadi ini. Yang biasa ngelemangan, seriang bayu, segala. Jadi lah, jago, jadi jago. Sambiar ya nih, jago. Ada angina. Ada kelon. Ada kajang. Ada kau. Ada di tengah. Nah, jalan jadi menjaga, jaga. Nah, kita yang dagang jaga nah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Nah, nah. Nah. Jaga itu, jaga, jaga. Udah, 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 udah. Jadi, aku ada dua, jadi gini. Jaga. Ini, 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 jaga, jaga. Oh, iya, jaga, jaga. Oh, jaga, jalan, jalan, ya. Lalu. Oh. Jalan, jalan. Nah, jalan, jalan. Besok begini. Bang, lu, bang, jalan. Aneh, aneh, obat-obat. Iya, itu anak ngawang-ngawang, Maya. Ada lu. Nah, pengajiannya. Ada yang begitu, aduh. Eh, Bra. Ada orang lain, ada diri sendiri. Punapi sané pacang ngelah jero mriki? Ke jagat Medang Kemulan. Oh, né madan jagat Medang Kemulan. Oh, niki sané mawasta jagat Medang Kemulan niki. Ah, inggih. Oh, yén kénten dang punika, sané mangkin tiang niki sing ada lén, parekan di swarga loka, ngiring Ida Betara Siwa, tedun mriki ka guminé, pacang ngelah rabin Idané. Oke, nah. Jadi apa orang? Berhenti ya, orang tak lupa. Wah. Wah, kecewa, kecewa, ajak ngomong. Pan pacang, wénten napi? Mriki. Tiang ningeh oto, kocap guminé dini geruguk. Nggih, nggih, jati niku. Nah, yén suba kéto, tiang nak ada baos Ida Betara. Pangruwuh ané madan dalang kangkung, uning-uning ané madan dalang kangkung. Apa orang-orang kangkung? Oh, betul. Wawarnanan ri pamikiran sira kangkung dengan kaya. Tajeg beli, tajeg beli. Lén sampun medalan di jalan kangkung.